Ja, pospołek, już my są na live'ie. O kurwa, no to siema, witam. Ja też wszystkich witam. No bardzo ciekawej rzeczy, że się dowiedział, jak się w Świerklanach bawią, wiesz? Mhm. Gdzie? W Świerklanach. Co to jest? Miejscowość taką, wiesz? Aha. No. No widzę tu u ciebie jeszcze klimat świąteczny ładny pozostał. Do Trzech Króli. Ja. Płyneczka. No elegancko. Co tam odpalasz dzisiaj, Nanek? A nie wiem. Zastanawiam się U właśnie. Fortnite'a? Jak myślisz? O Fortnite'cie? Czy nie? Można. Może później można na GTA, na Gran Turismo zmienić. Byście chcieli, to może to będzie, nie wiem. Jest obojętnie w sumie. Co tam zaproponujesz? Odpalamy. Spoko. Czekaj sobie tu na to ustawiam. Ale nie wiem, kurde, teraz czekaj, bo jeszcze muszę się zapytać, w który jedziemy, tam musimy odnieść koleżankę od córki. Aha. Wiecie go, który chodzimy? Co? No. I co, przyślą tą bitwę? Co? A tą drugą za darmo? Mhm. No to jeszcze będą jedli, to okej. Kurwa ciapaty tam. Chłopie wysłałem WhatsAppem, żeby mi przysłali pizzę. No. Przysłał mi inną pizzę i mówią, że przecież wysłali wszystkie. Ja mówię, no ale to nie jest gyros pizza, No. że tam było inne mięso, nie? A tam był kurczak i ananas. Mówi, to gyros pizza. Ja mówię, to jak gyros wygląda jak ananas. Siemanko Mówi, Michał, jak przyjedzie, siemanko, to witam. pokażę. Słuchaj, No, bez Tomek, kitu, takie no. sytuacja wygląda tak w tych Świerklanach, że laska niby 16 lat 4 dała. No i filmik ktoś wciepał na internety, nie? No i Ja działka się pierdolę. chciała zabić. Ja pierdolę, to przykro, no. No ale proszę cię, no wiesz co, na Sylwestra 4 dać. No, to dzieciaki, mało lat, normalnie to takich rzeczy się nie popiera w ogóle. No. Gdzie byli ci rodzice, jak mieli 16 lat? Powiem ci, jak mi się córka urodzi profilaktycznie, rano i wieczorem No, pierdziel. no. Ja to też, ja tam wiesz, ja tam akurat takich sposobów nie używam, ale też nie mam z tym problemu żadnego. Ale uważam, że w takich przypadkach to powinni rodzice wisieć albo być zastrzeleni na miejscu za to, że nie potrafią doprowadzić do normalnego trybu prowadzenia życia dziecka, No. nie? Bo taki wiek jesteś w stanie i mi nikt nie powie, że nie jesteś w stanie upilnować. Jesteś wszystko w stanie upilnować, jeżeli nie jesteś patologiem. Jak jesteś patologiem, to jesteś skończonym zerem i po prostu najlepiej ciebie leczyć i pozwalać takim ludziom dzieci robić, a nie ich rodzić. To od razu ich podpalać, nie wiem, coś robić, karać, zamykać, zakładać. To jest kalectwo dla dzieci, nie? Michał, jak robię na noc, wiesz? Bo firma jest tak ukochana, rozumiesz, i kierownictwo i razem ze sztegarami, że sobota jest teraz święto, na czerwono, rozumiesz, w kalendarzu zaznaczone i on nie idę w sobotę do roboty i za kara, że nie idę, to z rannej zmiany wywalili mnie na nockę. I tam krzywdy nie zrobili. Czy filmik jest dostępny, Michał? Nie jest dostępny, bo już tam policja, rozumiesz, to atakowała i nie ma dostępny ten filmik, ale ja się to też przez przypadek dowiedział, no ale jaja niesamowite, no. Powiedz mi, Michał, czy muzyczka tam fajnie słychać na strumyku? A Tomek, ty oglądałeś te gry? Z Które? plusa. I No. co? O, to wszystkie to oprócz tego Batmana, to resztę to miałem tam, nie? Nie było nic innego. Ale w tą grałem wtedy, jak ona tam się mówi, SX czy E6?
To jest akcja, która gra się No to nie nazywa... Czekaj. Właśnie nią odpalą mi, gdzie chcę zobaczyć. Co to jest za pieroństwo. Nawet jest po polsku, jak się nie mylę. Może się spodoba. Może coś opykamy. No. Na zero, Michał, idziesz. Kurde. Widzisz, i od poniedziałku. I Michał to kolega z roboty, wiesz? Co ze mną robił kiedyś. Mhm. No tak. O, robi, Nie. robi. Ale jeszcze dalej w kopalni? Ja czy nie? w kopalni. Mhm. No to luz. To pozdrawiamy też nie Michała. No. A ja tak mam ochotę na jakiś horror nawet pograć sobie. No we dwóch raczej nie pogromy. No, szkoda, nie? Chociaż jest jedna gra, taki horror. Na 4 jest Ja? ta gra. No, jest taka. Chodzisz po takiej chacie No. starej i nawzajem się widzimy oczywiście, jak w Ghostów byś grał, czy coś, nie? Postać No. swoją masz. I musisz tam przechodzić pokoje i ciemności gdzieś się ratować, taki no, tak online fajnie się. Ona jest tylko na online, praktycznie mi się wydaje nawet. Ja muszę zobaczyć, jak ona się nazywa, to ci powiem. Bo ona chyba nawet, nie wiem, grosze kosztuje też, on ma nawet, nie wiem, czy nie za darmo będzie do pobrania. Ale jest zabawa, wiesz, idzie się, tak z tą latarką tylko chodzi z tym światłem, tak widzisz to wszystko po tej chacie, kurde, idę popatrzeć na story. Ja w bibliotece mam nawet, ale idę zobaczyć ją na story. Będzie. Tak. Czekaj, jak ją najszybciej znaleźć? Jako gry wszystkie? Najlepiej, nie? Zapomniałem tego tytułu. Och, Far Cry niedługo będzie, kozak. Na Gamescomie grałem w niego. Pilot. Halo, Jestem, jesteś? jestem, wiesz? No. Tak. No ten Residenta, te dodatki jeszcze. To też na Power. Okej, to obejrzę. Włączyłem akurat ta gra, wiesz? Aha, widzę. Mam cię tam, obcinam cię na live też. Kurde. New breed of people was emerging, half human, half machine. And in Detroit, at least, not everyone was happy to see it. I just landed a job as head of security at Sarif Industries, a cutting-edge biotech firm. David Sarif himself handpicked me for the job. Said he needed me to keep his people safe. My ex made me read. Brilliant neuroscientist. Oj. Jak tam ludziska na czacie. Piątek, piątunio. No jeszcze chyba w czas, nie? Michał, co by dać upał? Już się zbijają. Oj. Nie wiem, tam w Fortnite'a może pociupiemy. Koda, Gran Turismo. Kurde, nie ma. Jak ona się nazywała, kurde? To No ta gra, ten Co? horror. Stał na 4. Szukam ją, bo jest ten tytuł. Podam. High-end military grade enhancements saved my life. The best augmentation Sarif's money could buy. It took me half a year to get a feel for it. Should have taken longer. But 6 months into my recovery, Sarif Industries was attacked again. This time by a radical group of pro-human purists. Violent, militant, and fanatically opposed to human augmentation. They claim to be members of Humanity Front, a non-profit organization that wanted the UN
to limit biotechnology research. The thugs broke into Sarif's factory and found machinists working overtime on a top-secret military augment called the Typhoon. Sarif sent me to retrieve it. I co, podobała ci się ta gra? I found one of the so-called purists next to it. No, ja bym przeszedł tą grę. Cerebral Na platynę? trying to download its classified specs. Nie. Says something more was going on. Ja chyba jeszcze ani jednej gry na platynę nie przeszłem. O, Question mi się jedna udała. Sarif ordered me to dig deeper. Ta? Jaka? Net for Speeda. Sarif set up cybersecurity. Aha. Turns out a second hacker had been To na platynę, żeby przejść, to co trzeba zrobić? Wszystko na 100%? Tam te wyścigi musisz porobić. Auta jakieś pokupować, potuningować. the Black Op mercenaries. Aha. The same Kurde, to się trochę spędził czasu przy tej gierce. Nie, Co? ja ci powiem tam, wasn't so easy. bez tych dodatków dużo nie było roboty. I took out a tank named Varys, I powiedz mi, o co w tej grze chodzi? a penthouse apartment in China. Chodzisz tam gościem, jesteś tym, takim jakby agentem. Poszukujesz... mścisz się praktycznie, tam niszczysz tych frajerów, tam wszystkich. Hengshou, Bazy takie, wiesz. China. Home to a city so crowded. They had to build a Byłeś tam... city on Zresztą wiesz, to lepiej jak sam tą historię całą rozpoznasz, No, nie? no. wouldn't be easy. Lucky for me, I wasn't alone. Farida Malik, Sarif Industries ace pilot, had lived in Hengshou before. A good person to have on your side. She knew enough about the place to get me around. Malik dropped me in the lower city, close to the penthouse Barrett had told me about. Altel were associates, a private security firm under contract to the Chinese government. Tak. Had agents tossing the suite when I arrived. Just not for the reason I'd been expecting. Masakra, tyle gier Michał wyszło, nie grał w że teraz żeby Bloodborne. znaleźć... The same Też ostatni boss ci został, ja. Do powodzenia. Van Bruggen's panicked decision to force the man to commit suicide had been a mistake. Now his mercenary partners were gunning for him. Kurde, I needed to Ej, Nanek, słychać ode mnie tam kogoś jak tak No ten? ja cię słyszę, Czy tam nie? jakieś echo masz. Znaczy ktoś tam coś... his crime No, Tak? trochę słychać. Czekaj, zamknij drzwi, spokoju. Dobra. Teraz już nie będzie. Kurde, ile ten filmik? Zhao Yunlu, Nie wiem, no trochę. Medical Corporation. Chyba. Nie pamiętam, Nanek, już kurwa ponad rok temu Siemanko, ona Karol, wyszła. siemanko, witam Tak, cię. premiera. And had hired Black Op Jesteśmy dopiero zakupili, siema. as her competition. Sarif Industries was at the top of her list. To prove this, I needed to get inside TYM and grab a surveillance hologram off a server. I suspected Van Bruggen was hiding something when he told me this. Podasz, Michał, ciężki będziesz. Prepared me for what I saw. Karol, co to za gra? Jak ona się nazywa? Tomek? She and her Ach, previous researchers nie had wiem. been kidnapped. Czekaj, zaraz ci Musiał pokażę ten zamknąć teraz. tytuł. To jest z plusa ta gra. Desperate to learn Czekaj, niech more się ino filmik about skończy i Zhao ci and za her chwilę penthouse. pokażę. She claimed to be a pawn in a bigger plan and hinted at a group so powerful it controlled A global możesz wcisnąć chyba ten, znaczek PlayStation, to ci od razu wyskoczy tytuł. forcing me to make a very quick exit. I figured Zhao was lying, but part of her confession made sense. To mi przejdzie coś do tego menu. David Sarif, A, zaraz mu powiem to. so worried he'd require all of them to have subdermal locator devices surgically implanted. The GPOs would have been broadcasting the day of the attack. But Zhao said a single call to Picus, the world's leader in global 24-hour satellite news, had turned those signals off. I needed to fly to Picus headquarters in Montreal if I wanted to learn more. Eliza Cassan, Picus Communications' First Lady of News. Malik thought I was reaching when I told her Eliza was involved in this. The world's most famous news anchor, working with a mercenary hit squad. But when I confronted Cassan in her office, she freely admitted to jamming Detroit's satellites. Tak tego nie rozumiem tego filmiku, bo to jest po angielsku, także... Said she's just been following her commands, Aha, a masz napisy polskie? Nie wiem, nie włączyły mi się. but Black Op mercenaries showed up looking to shut us both down. Tak jest, Karol. Pamiętajcie, łapka w górę, Eliza I knew subskrypcja. disappeared. Richtig. Mercs were led by an augmented killer I crossed
silence her best friend. She waited for me to track Eliza's transmission to a secret server room underneath the Picus complex, then jumped me from behind. A deadly fight ensued. I made sure she never moved silently again. I fed her over down, and no one left to keep Eliza quiet. She reappeared. Turns out Picus is... No ja tam wysłałem już na lekcji na tym, jak ta gra się nazywa. Aha. She was Deus. sophisticated. No to sobie będzie mógł Karol X. zobaczyć. Here to monitor data streams and control what people believed. Eliza told me the Mercs had brought in a Humanity Front doctor. No, Karol, Tomek ci napisał, jak się ta gra Who nazywa. the scientists implanted tracking devices while Detroit's satellites were down. She also told me to speak to Davey Saraf if I wanted to. By the time Malik and I got back to Detroit, Ja pierdzielę, tensions ej. between normal and augmented citizens had reached a flashpoint. I once thought I could save the world. Now look at it. O, już się zaczyna, ja zaś mi strumyk wybiło. Już się zaś zaczyna. Aha. No, trzymaj się, Karol, trzymaj się. Nara Karol, nara. Trzymajcie się. Ja dalej tej gry szukam, nie mogę jej znaleźć. To ona się nie przydała. A tam kiedyś był też i Resident Evil w plusie, nie? Nawet też szło we dwóch grać. A no nie wiem, nie wiem. And embrace what you've become. Not gonna go all wonky on us now, Hansa, are you? What if I do create? Guarantee you'll never see it coming. Agent Jensen, Pyk, pyk, am I pyk, gonna have a pyk. problem with you? Chyba nie znajdę tej gry, tak? Assume you would. Good, because you are the only augmented operative on this team, and I intend to make good use of you. Listen up, all of you. We've got a sandstorm barreling down our arse and we can't afford to make mistakes. We're going after this man, an arms dealer named Shepard. He's ex-Beltow, one of the Special Forces commanders who disappeared during the incident. And he's come out of hiding. That cannot be. It's not. He's selling weapons and military-grade augments to terrorists. This is Aran Singh, the undercover agent who lured Shepard out of his hole. Best you see Interpol's got. For 3 years he's worked hard to get him tight with the Jinn, an Iraqi smuggling cartel that's infected the Eastern Hemisphere like a plague. Last week, Aran Singh sent a message to the Jinn, offering to sell them a shitload of black market merchandise dirt cheap. They told Singh to handle the buy. They're not gonna like it when Interpol disrupts that party. Is Singh's cover really that good? It is right now. We need to keep it that way. This is where the deal's going down. A half-finished high-rise hotel that's been abandoned ever since the incident. It's not a pretty picture inside. Let me guess. Most of the laborers A dobra, poddaję Poddajesz się. się, ja. Tyle gier nie mam So when the ochoty. incident Ja już nie mam ochoty hit, and they szukać tej all gry. went schizo, Kurwa, ile będę ją things szukał. got gruesome real fast. And no one, except for some homeless junkies, have been inside the No place czekaj, ever powinien ją since. mieć w bibliotece, przecież jak ją kupowałem, to będzie w bibliotece prędzej niż w całym zestawie stołu. Przecież to jest 1000 He sent the bulk of gier, his Jinn człowieku. crew to the penthouse levels to secure a vantage point. I want Albo McCready's mniej team to więcej. take up positions overlooking the atrium and make the arrest. Jensen, you're going in solo from the roof. Kurde. My objective? A nie gniewaj, bo to zaraz No nie wiem, ale ja pierdzielę, As far as ile we can są te tell, kurwa only one route connects filmiki. the atrium to the penthouse level. A halfway I decent pieprz elevator tam po here. angielsku. I want you to block access to it. A ja. Just cut me loose. Do you plan on relying solely on your augments for this one? Dobra, pomij to. I'm not leaving my six exposed. Give me something lethal. Your call, but Singh's undercover in all this. So watch your fucking sights.
Ej, z tym zrywem, No. tu miałeś rację, ej, z tymi wiadomościami, chłopie. Non-stop. Ciul. Well, I'm not looking to play dice with anyone in there. Give me something with distance. Your call. Less chance of being seen and compromising Singh that way. One last thing, Jensen. Singh said that Jin are using some sort of portable Wi-Fi device to boost communications. He's got a better chance of maintaining cover if you disable it. We'll keep an eye out for it. But aren't we on the clock here? You said there's a sandstorm moving in. There is, and we got the intel on this mission at the very last minute. So we're scrambling a Usna little. normalnie przy If tej it grze. comes to it, your number one priority is keeping the Jin out of that No atrium. bez kitu. Copy that. Time to put away your heavy thoughts, gentlemen. We're approaching the target building. You're up first, Jensen. Let's do Ja this. cię kręcę. Dobra. Task Force action. This is Knife Leader. Engage Hush drives and descend to Angels 1-5. Kurde belek. No już zaczynamy. Korekt. Team leader, this is Jensen. I'm on the roof. Zaraz na wrócę, idę sprawdzić jak tam klimat No, w spoko. kuchni. Roger that. Dobra. What's wrong? You should enjoy it, McCready. They have colors and shapes. Just remember, red means bad. O, ja cię kręcę.
Okej, jestem. Jesteś? Jo. No, przywieźli mi nową pizzę. Tamtą mogłem zatrzymać, a nową mi przywieźli. To smacznego. Nie musiałem nic płacić. No, dziękuję. Ja pierdzielę i co ja tu mam teraz robić? No, musisz prąd chyba włączyć, elektrykę. Musisz jakoś przejść chyba w ogóle tam, żeby ci nikt nie zauważył. To za bezsens. Ach. Jak ja bym to... Siemanko, Tadek, siemanko. Anomaly detected. Trace program initiated. Tam chyba masz informację od kogoś, jaki to był kod albo PIN, już nie pamiętam. Access denied. O Boże. Ja pierdzielę. A no, musisz to rozszyfrować, nie? No. Czekaj, bo to zaś... W ogóle zanim ja to... To zaś nie działo. Chyba od nowa. Zresztą jak ja ciebie widzę, to na pewno mam opóźnienie z 5-6 sekund. To już skończysz, zanim ja ci coś doradzę. A kuj. Anomaly detected. Trace program initiated. O, ja cię kręcę. Access granted. Normality weapons syndrome. Ups.
Siemanko Stachu, siemanko. A, słuchaj Stachu, nie wiem. Patrzana ta gra i kurde. Ciężka, nie? No tak o. Jaka ja mam ten kierunek wybrać? Użyj L. No, tam gdzieś tam za skrzynkę się schowaj następną. A tutaj, o Boże. Dobra, Nanek, jest 20, ja muszę na chwilę spać, muszę odwieźć Spoko, koleżankę spoko. do domu. Nie? To się później tam odpalę, wpadnę, dobra? Może będzie jeszcze ten, a ty spróbuj sobie to przejść, bo to jest, jak już rozkminisz tą grę, to fajna jest, ciekawa, nie? Wciąga. Musisz różne zadania robić, przetrwać, komuś lewe papiery załatwić. Takie tam. No dobra, no Zlecenia spróbuję byśmy ulubili. to przejść. No, O, ja cię kręcę. to dobrze, przyjacielu, jest. Ja się na chwilę rozłączę i do potem. Hej. No hej, trzymaj się. Taka. O, ja cię kręcę. O, ja cię kręcę. Co ja tu mam robić? Jest tu coś ciekawego. I rzeczy idzie chwytać. O, siemanko Filip, siemanko.
Co tam, Filip, słychać ciekawego? A, w porządku. Weekend jest. Także... Piątek, piątunio. Jutro nie trzeba iść do pracy. Także można pograć i w ogóle. A co tam u ciebie słychać? Copy that. Aha, Filip, niespodzianka robisz? O, to życzę udanej niespodzianki, żeby ci się udała. Stachu. Do przodu, biodra. Bardziej skradanie. Okej, no obejrzymy. Raczej po tych kilkugodzinnych filmikach. Ja cię kręcę. Ile w niego... O ja pierdzielę. Oj, oj, oj. Dobra, no. A to co, Filip, takiego fajnego planujesz tam, co? نخزن المخازن الموجودة على السطح
عشان تكون بعيدة من الرمل. Good. There's too much raining on this deal. Last thing we need is the comet breaking down. فهمت. يلا نبتدي نتحرك. Ja pierdzielę. Ile ich tam jest? Kurna, jeszcze jakby w niego trafił. Working my way through the Ja pierdzielę. Roger that. A, no co tam. To fajnie, okej, to nic, cisza. انت اللي عملت كده؟ مش شايف أي حاجة غريبة. شايف حاجة؟ لازم نبقى قريبين من بعض. The bastard is cutting it down. O ja pierdzielę. How? How? Kurna, już zginę. O Boże. No. No to widzisz, no jak ten, to świetna okazja ci powiem. To fajnie, że takie coś. Też ciekawy pomysł na ten. No dobra, nie godam za głośno, żeby nie było. Ale fajnie ci powiem, fajny pomysł. Czytać ostatni zapis.
Spoko, spoko. To dzięki, Filip. Cześć, trzymaj się, do zaś, do następnego. Dzięki, że wpadłeś. Przyjdź zaś. Dobra. Próbujemy jeszcze raz, ale... jakoś... Too much riding. Last thing we need. O Boże. Chyba zepsuł.